Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr daefzir yawshuif hawr-eu saevdzeuf yawshuif anr-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 8-anr nae 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Zanrdawq-aq, zmqtsaq nar-aq, yawmuiq mae laer aqdui siqnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, zanrdawq-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-eu gharduq bijav-euq maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Nawr, yaerbof yawshuif-anr aertaq-euq zanrdawq-eu lafkhoer anr-eu zanrtaq khoftaq-anr taf-eu jeq khoer lavbyov-eu mae laer boftaq-euq gar nawr guihaw maqlor. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 15 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq pyeuf-eu khawf, tsawrshuif tiq ghaq taef-aer bipyeuf lar-awr, bitsaq bijoer ler-eu laer, zanrdawq-eu lafkhoer anr-eu zanrdawq khofdawq-eu zanrtaq khoftaq-anr taf-eu tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq aqyawf-euq shiqshaq nae lavbyov-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr Kalizaq pyeuflar-euq nar-aq, smrkhoeq taqkhoeq, tsawrhaq-anr taqsaef laer aer-eu zanrdawq khofdawq khoer maqpar zmq nya-eu jeq mae. Aermawf-eu nar-aq, nawr smrkhoeq khoeq nya lor? Maqngeur-a. Tiqpar pov bi aer khawf maqngeur-a. Smrkhoeq maqkhoeq nya-awr, maqsaef nya-eu khoer-aq, zanrdawq jav-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer nawr daefzir yawshuif za-euq mirnae mae. Nawq-eu saevdzeuf yawshuif teu-aq, smrkhoeq khoeq-eu saevdzeuf navmaqtser gordzaeq-eu saevdzeuf mae. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq-euq, dzeurlaf ngae, nawmaf tiqghaq na deuq khawf khoerlof-aer mr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov hawr-eu aqdui-euq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-anr mrshawr-awr lavshawr-euq uqtaf, tsiqshawr ghaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Uqshoe ardanq bae ngae nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr yawmuiq-aer haw-awq. Zanrdawq-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-eu gharduq bijav-euq maqngeur-a. Kali-euq lafkhoer nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, zanrdawq-aq, nawq-eu gharduq maqngeur-a. Zanrdawq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-eu gharduq bijav-euq mae. Aqyawfmaf maqmr caw nya-a. Aqyawfmaf zanrdawq khofdawq-aq, daef-eu jeq maqngeur-aer, ya narhaq geuf-eu jeq pyeuf nga laer haw-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, daef-eu jeq mae. Aqdui Kalizaq-aq, yaerdawq-anr daefcaw-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, yaerdawq-anr nae daefle-awr, yaerdawq-eu lafkhoer daef-eu ma. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aerngae, tsawrhaqzaq-aq, dzaq-awr dawr-eu jeq-eu baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer aqyawf aerngae, aqyawf narhaq geufluf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu saevdzeuf-anr jawrnaeq luf-eu jeq pyeuf mae. Khoernar, yaerbof tiqtsanr paraer taq-euq, Miqyaer-anr taqlawq haw laer aertaq-euq mae. Heudawq khawf, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu saevdzeuf-anr aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer durni, nawr smrkhoeq taqkhoeq, tsawrhaq taqsaef laer gui ngae, nawq-eu saevdzeuf-anr aermawr naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr daefpov daefpar-euq-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, shawrjaev ni ghae-eu mae. Teumirnae, smrkhoeq khoeq-eu saevdzeuf-aq, nawq-eu saevdzeuf naeq-aer maqtsaq-a. Yaerbof-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tiqghaq tirghaq jaqmyawf taqmyawf. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf tsawrhaq yawoer ghaq hawr-eu aqyawf mr-awr shar-eu jeq laejae yaf-awr, tsawrhaq yawshuif dm dav-euq mae. Tsawrshuif khoerghaq-aq, aqyawf-anr bae-euq ghaq-euq saevdzeuf lof-aer durlarni, siqnya-eu tsawrganr bi lavshuif-euq mae laer aertaq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 9-anr nae 10. Aqjeq mirnae yaerbof nawq-anr jaqmyawf taqmyawf laer aer-eu nga laer aernar-aq, nawr-aq Miqyaer-anr nae daefle-euq mae. Hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq saflar nawq-eu lafkhoer jawr-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr-aq saevdzeuf yawshuif anr-eu mae. Aqdir shawr-awr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq saevdzeuf lof-aer bidur larni baetaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ngamaf-anr bitsaq bijoerlar naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Kali-euq lafkhoer yawqha pyeuf-eu ghaq lof-aer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf Kali-euq lafkhoer yawshawr saflar-euq daef-eu jeq-eu zanrdawq nae bisheuqghae-eu ma. Ngamaf tsaq-awr dawr-eu lafkhoer hawr-eu Miqyaer-euq yawshaef byaqhaw naeq-eu gar yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr Kali-euq lafkhoer jawrlar nar-aq, nawr daefzir yawshuif hawr-eu saevdzeuf yawshuif ya-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq Miqyaer lof-aer dur-eu saevdzeuf mae. Smrkhoeq khoeq-eu, jadoer-eu jeq, saef-eu jeq nar-aq, saevdzeuf yawshuif-anr maqtaf-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf saevdzeuf yawshuif-aq gaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqdui yawqnan navluf yawdaef daef-eu heu-aq, daefzir yawshuif dmq daf-awr nae yawqnan navluf tsaq-awr dawr-eu lafkhoer hawr-eu saevdzeuf yawshuif lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.